Экии, шупту 108 дугаар каналды көрүп тур силер. Студияда Чечек Бирлей. Бо хүнгү чугаалажыр темавыс тыва хүрештиң дугайында чугаалажыр бис. А студияның аалчызы Тываның хартыга мөгези Начын-Мерген Демдекович Ооржак. Начын-Мерген, экии, мээң чалалганы хүлээп алганыңар дээш четтирдим. Эки хүннүң амыр-мендизи-биле, силерге улуу-биле четтирдим, мени бээр чалап алганыңарга өөрүп тур мен. Начын-Мерген, октябрь төнчүзүнде силер аът чарыжынга маргылдаа эрттирген силер але. Оон аңгыда бо ноябрьның эгезинде тыва хүреш маргылдаазын организастап эрттирип турган силер. Ол кандыг хемчегге тураскааткан ирги, кандыг чылдагаан, сонуургап турарым ол дийин. Харын ол октябрь 20-де база бо Сүт-Хөл кожууннуң база Өлең ховузунга база бо «Хартыга мөге» деп мындыг ат алганымга база ол бо чонум-биле кежиим үлежип, ындыг үш адаан мөөрейге база ындыг оюннарны эрттирген улус бис. 20-де база аът чарыжын эрттирдивис. Оон бо ноябрь 2-де база бо Кызылга база Сүбедей ортузунга база тыва хүреш, оон ча адар, ча адарның баг адар хевиринге ындыг үш ындыг мөөрейни эрттирген улус бис. Бо төрелдерим, чаңгыс чер чурттугларым-биле демнежипкеш. Демнежипкеш. Оон аңгыда чоокта чаа база силерниң ажылдап турар чериңер дээрге Россияның айыыл чок чериниң Тывада эргелелинде ажылдап турар силер. Шын-дыр бе? Ийе. Ынчаарга ажылыңарның аайы-биле база Россия чергелиг маргылдаага үжүүрлешкен, ийи дугаар черни алган чордуңар, ону сонуургадып көрүңерем. Ийе, бо бистиң база бо ажыл аайы-биле база ындыг самбо деп маргылдаавыс бар. Ында база Сибирь иштинге боор, оон соонда Сибирь иштинге эки место алыр болза, улаштыр ынаар чемпионат Россиязынче чоруур. Оон ол Россиязынга эки место алыр болза, дуу ол бо даштыкы бо чуртче, бо СНГ чурттарының иштинге боор аан, самбо маргылдаазы. Мен бо маргылдаада болза харын үш чыл болза ийи дугаар местону ап турар кижи мен. Ында харын бо мээң килдимде болза чемпионнап турар ындыг орус кижи бар аан. Осипенко Артём дээр. Кайыын ирги? Ол кижи ам бо Брянск хоорайдан. Анаа ынчалдыр болза бо анаа бо спортсменнер аразында болза, анаа бо спортивный самбода болза бо делегейниң 11 дакпыр чемпиону болуп турар. Ынчангаштың ам ындыг аажок шыырак удурланыкчы. Ийе, шыырак ындыг. Ам бо самбо хүрештиң болза харын ам күштени, дээди күштени деп боор, 11 катап дээр ам. Бо Россияны база 11 катап чемпионнаан. Анаа черле самбо деп хүрешти анаа ынчаар чугаалаар болза, чипкен кижи-дир харын дээки. Ол бо байдалдардан база канчаар-даа ынчаар хүрештерин база билир болуп турар. Хар-назыны кайы хире ирги? Ол кижиниң ам 36 харлыг. Менден 6 хар улуг-дур бе? Дуржулгазы база улуг болуп турар шей. Ам келир чылын база дөмей бо маргылдаага киржир силер. Кайы талаңарны эки өрү тыртып, кайы талазы силерге чедишпейн турар ирги? Харын мен болза колдуу болза, харын бо бистиң бо Тывада болза ындыг аар килдиг самбо хүрежир ындыг улустар эвээш болуп турар. Ынчангаштың анаа ынчалдыр болза бо хүреш талазы-биле четпейн турар деп бодаар-дыр мен. Ындыг кады ындыг бо спарринг-партнёр ынчаар хүрежир оолдарның эвээжи-ле ынчаар бо самбо залынга чеде бээр. Колдуу ындыг чиик килдиг оолдар боор аан. Аар килдиг оолдар ам колдуу хүрешпейн турар, ынчангаштың ол талазы-биле арай четпейн тур деп бодаар-дыр мен. Бистиң республикада чок де. Амгы үеде белеткелдер үезинде силер-биле кады удурланыкчы кылдыр хүрежир кижи аан. Ийе, харын, ийе, самбода анда каш-ла кижи олуруп турар. Ол оолдар харын ам ол бо дзюдоже улганып турар. Ынаар дзюдо-ла самбоның ам бичии ылгалдыг болуп турар хүрежири. Дзюдода болза ам буттап болбас болуп турар. Чүгле ындыг. Ам самбо болза буттап-баттап дээштиң, канчаар-даа ынчаар хүрежип болур болуп турар. А бо маргылдаага белеткенип, силер өске регионда бир эм дышыыра удурланыкчыдан тавалсыңарза? Харын ол дээрге база харын ынаар өске регионче чоруур дээрге база харын ынчыг ажыл аайы-биле хандыг салбас боор ам база. Чок болза ындыг шөлээ чалаа алгаштың, бистиң бо Красноярск хоорайже болуп болур аан чом. Ам арай үе чогундан. Маңаа харын ынчаар бо тыва хүреш секциязынга болза, тыва хүрешти алгаш-ла чоруп турар мен ынчаар. Бо хүнде каш кил силер? База дурт-сан ай хирерге. Бо хүнде болза ам 139, харын 140 килер ам, ростан болза 181 сантиметр. 180, 181 дээш ам аңгы-аңгы боор. Кол болгар. Бо хире чемпион, ызыр-шыырак оол кайыын ирги, таныштырып көрүңерем, кайыын силер, база баштайгы тренериңер, тыва хүрешке, самбога тренерлериңер кым ирги? Мен база мээң ам өске кожууннуң Ак-Даш сумузундан кижи мен ынчаар, ол дээштиң, ол суурум дээш ынчаар, амгы үеде болза ол суурум, ол кожуунум дээш хүрежип чоруур. Чогум бо ачам чурту болза Сүт-Хөл кожууннуң болза Алдан-Маадыр сумузундан, авам болза Сүт-Хөл кожууннуң болза ам бо Кара-Чыраа, Суг-Аксы сумузунга ынчаар төрүттүнген болуп турар. Чогум харын бодум болза бо Кызыл хоорайга маңаа болза школаны болза маңаа дооскан кижи мен. Маңаа өөренип, мында маңаа чурттап амыдырап чораан. Чайгы хандыг каникулдар үезинде колдуу бо Сүт-Хөлдүң болза Ак-Даш сумузунга ойнап, оон бо авамның болза ачазы болза база ындыг ажыл аайы-биле Чеди-Хөл кожуунче көжүп чоруй барган. Бо комбинатка ажылдаар дээш. Ол база аңаа чурттап турда база ол бо авамның ачазы, ол кырган-ачам, бо ачамның ачазы, ол кырган-ачам дээштиң ынчаар ол ийи кожуунга, Чеди-Хөл биле Сүт-Хөл кожуунга база ынчаар ойнап өскен болуп турар. Баштайгы тренериңер? Эң-не бир дугаар болза харын бо хүрешче болза мени бо ачам биле анда ачамның-даа акым бар, база кады төрээн база ачамның ол акының база оглу бар, база мен хире. Оон база бо ачам-биле ынчаар ийилээ ынчаар чолгашкаш болза бо дзюдо секциязынче аппарып каан ышкаш, мени бир дугаар болза ынчаар залда эгелээни болза дзюдо секциязы мен. Оон дзюдога Наловой башкы деп мындыг, амгы үеде болза хүндүлүг дыштанылгада башкы, ол башкыга болза дзюдо секциязынга барып турган мен. Оон харын дзюдо секциязындан хостуг хүреш дээш, сумо хүреш дээш, ынчаар хүрежип чоруй барган мен, тыва хүреш дээш. Амгы үеде тренериңер кымыл? Амгы үеде болза бо тыва хүреште тренерим болза Доңгак Кайыл-оол Дүктүг-Кызович, база бо Тыва Республиканың болза алдарлыг тренер башкызы деп хүндүлүг аттың эдилекчизи, база Тываның болза хартыга мөгези. Ол башкымга болза харын мен элээди үемден тура-ла бо кады чоруп турувус бис, кады ынчаар белеткелди эртип, ынчаар ам бо хүнге чедир база мени деткип чоруур башкым ол болуп турар. Черле силерни бир маргылдаага хүрежип турда көөрүмге, олурар аарыкчыларның аразында олурар Сандайда Доңгак Кайгал-оол аажок девидеп халып турар, тренер болгаш ындыг девидеп турар шээй, девидеп турган шээй-ле. Амгы бир эвес чугаалажып эгелээн бо темавыс кил дугайында чугаалажы берген-дир бис. Силер болза 140 кил-дир. Бистиң Тывада силерниң килиңерге дүгжүүр хире самбо хүрешке мындыг кадыы удурланыкчы чок турар-дыр але. А Россияны бир эвес алыр болза, силер ам Россия иштинде маргылдааларда киржип чоруп турар шээй силер. Россияны бир эвес алыр болза, көрүңерем. 140 килден өрү килдиг улуска удурланыкчылар шыырак болуп турар-дыр бе, азы оон бичии, буду килдиг улуска удурланыкчылар шыырак болуп турар бе? Харын чиик килдиг дээр болза, анан, например, ам бо мээң хүрежип турар категориям болза свыше 98-тен өрү хүрежип турар мен. Ам 98 мээң адаамда килдиг, например, 98 болза, ам улустар болза чүгле 98 килдиг кижи хүрежир боор аан. Ол дээрге ам шупту ростазы-даа, кили-даа, күжү-даа харын бичии-ле ындыг ызгалдыг болуп боор аан. Ам бо свыше-ге бо ынчаар хүрежир дээрге, ам бо бистиң бо тывалар ышкаш бис, бо аар килдиг тывалар шала ындыг роставыс бичии болуп турар аан, чолдак. Ам дуу ол соңгаар чеде бээр оштар узун, ызыр-шыырак боор аан. Метр 90 ол хире боор аан, колдуу дуу узун. Ынчангаштың узун улустар-биле хандыг улустуң күжү-даа бичии артык болуп болур дээш база ындыг. Аар кил харын бичии нарын, харын чогум чиик килдерге бодаарга, ам чиик килдер болза дүрген боор-ла, ындыг карак чежи аразында октап кааптар кижини. Ам аар килдерниң бир эки чези болза ам оожум болуп турар улустар. Оожум, боданып калгаш. Ындыг ара-ура кылыр оожум ынчаан кээр. Ам бисте ындыг бичии ындыг болгаштың бо роставыс бичии шала ындыг чолдак болгаш база ындыг бичии ындыг дүрген-биле ынчаан база ап болур аан. Аар килдиг улустарны. Килдип бадырар деп бодал чок де. Бар черле ам бо спортчу ындыг амыдыралда харын бо хүреште харын чүү ындыг килдиг боорга азы ындыг эки черлер база бар аан, эки талалары. Чогум харын ам черле бо амыдырал чүгле бо спорт-биле база ындыг холбаалыг, оон спорт соонда база амыдырал бар боор аан кижиде. Ынчангаштың черле бо кадыкшыл талазы-биле черле харын бо килдин бадырар ындыг сорулгалыг кижи мен черле. Черле ам ынаар бадырып албас болза, ам ооң соонда айыыл улуг черле, аарыг-оруглар дээш. Кадыкка бо. Ийе, айыыл кадыкшыл болур де. Ийе. Ынчаарга спортчу кижиниң, силерниң ам бо хире килде чемненилгеңер база тускай боор аа. Чемненилге тускай дээрге көрүкчүлерге ажыктыг болуп чадавас, чаа-ла спортче кирер деп бодап турар бодалдыг улустар азы амгы үеде спорт-биле бодун холбаап алган улустар деп мындыг улуска чемненилгениң дугайында бичии сүмеден берип көөр силер бе, Начын-Мерген? Ийе, чем талазы-биле болза, мээң болза ол бо күш-шыдал талазы-биле болза, ол ындыг спортивный ындыг питание талазы-биле болза, мээң башкым база аңгы, ол база ам бо Түлүш Сайын-Хара Васильевич дээр. Ол башкым болза база ам бо 21 чылдан тура, колдуу 3 чыл, 3 чыл ажыг бе, ол башкы-биле кады белеткенип, ол башкы болза мээң бо спортивный добавкалар дээр ам чүгле ынчаар демилеп туруп бээрге база дыка бир ам организми витаминнер четчишпейн баар, ындыг дер-биле кады дыка хөй ындыг кижиниң ындыг база эки витаминнер база үне бээр ам. Багай база эки витаминнер үне бээр. Ынчангаш база ол башкым база ындыг тускай база бо ындыг витаминнерни база бижип берип турар ам. Мында ол залында болза, Сайжин деп турар залында болза, мында база ындыг садып турар, ол хамык черден шуптузун эккеп турар. Ол дер-биле кады ындыг витаминнер үне бээр, ону катап бо ижер болза эки аан дээш, ындыг витаминнерни, оон бо күш-шыдал, күш немежир кылдыр база черле спортивный добавкаларны ижип турар мен. Протеин дээштиң, оон ол дээрге ындыг анаа күш киирер, оон шыдал, креатин дээштиң, БСА дээштиң, анда оон бо кижиге херек витаминнер, кальций дээштиң, шупту бо С витаминнер дээш. Черле бо харын спортчу кижи ындыг бо травмалардан база уже ындыг травмалай бергеш ижер эвес, ам бо үе ындыг профилактика кылдыр. Ол кижиниң бо сиир шаарлары уже быжыг боор кылдыр база ындыг тускай ындыг витаминнер бар. Ол витаминнер база ижип, черле ынчаар ындыг аар демирлер көдүрер кижи болза, күш киирер, аар демирлер көдүрер деп бодаар болза, ол ындыг витаминнерни база ижер болза эки. Чүге дизе кемдээшкин ап болур аан кижи, улуг кемдээшкиннер. Ынчангаштың айыыл черле бо эгезинден тура-ла ынчаар камнанып, ындыг ынчаар белеткенир болза эки. Чемненилгеңерни тускай хынап турар шей-ле башкыңар? Ийе, чем база. Чем талазы. Ийе, чем талазын база ындыг колдуу ындыг. Мен база ындыг ындыг бойдустан ындыг, чүү дээр, ындыг склонный аан, кил аартаарынга. Ынчангаштың база ол талазы-биле база эң хөй чогум 148 килограмм чедип турдум. Оон харын бо башкым-биле километр аартап тур дээн болза, тускай ындыг, ам колдуу ындыг гречка, рис дээш. Ындыг андыг чемнер, же хой ындыг үстүже чивес кылдыр. Калорийлерни алыр болза, силер ам бир хүнде кайы хире калорийлиг чем чип турар силер? Харын ону ам белеткелден хамааржыр-дыр. Хүнде ийи катап белеткени бээр болза, ол черлер хөй негеттинер боор аан. Эртен, кежээ белеткени бээр болза. Ам хүнде чаңгыс болза база ол черлер бичии өскерлир бээр аан. Оон чогум харын оон чаа база ындыг дыштаныр үе база бар боор аан черле. Организм черле ындыг чемден база ындыг өске чемнер чип база ынчаар дыштаныр. Хүннер болур ындыг дыштаныр хүннер бе? Ийе. Силерниң бо чемненилгеңерни хынап турар кижи бар-дыр, ынчаарга силер үе-үе болгаштың бодуңарның эмчиге анализтериңерни дужаап, бо талазы-биле хыналдага ап турар силер бе, кандыгыл? Ийе. Кайы витамин четчип, кайызы артып турар-дыр дээн чижектиг. Ийе, бо хан дужаарда ындыг общий, ындыг шупту бо бүгү организмде четпейн турар витаминнер дээш, ол дугайында билип алыр анализ бар боор. Ол анализти дужаапкаш болза, шупту кайда чүү четпейн турары, кайда эми витамин көвүдеп турары дээш болза, ол черден шуптузун контрольдап турар болза эки. Профессиональный харын бо таварыш болза, ындыг профессиональный уровень үнүп турар ийин база бо өске бо вид спорталар ышкаш. Ооң бетинде болза харын шуут ындыг эвес турган кижилер. Ам бо үеде болза мөге бүрүзү ындыг шыырак, Мөге бүрүзү ындыг, залдар ында-мында эңдерик болгаш, белеткенип турар улустар. Ынчангаш уже ынчалдыр кижиниң бодунуң организминде аай хире кайда чүү аксап турарын база ынчаар эмчи дузазы-биле база ынчаар көрүп турар апарган. Артык чак эвес, артык шыңганнар алыр кылдыр, ажылдап алыр кылдыр бе? Ана чак эвес, ындыг колдуу эът-күш херек. Начын-Мерген, спортчу кижиге эң улуг чедиишкин дээрге чүү ирги, кандыг маргылдаа болурул? Мээң билип турарым-биле олимпиада боор шын бе? Ийе, ындыг профессионал, ындыг улуг, ындыг делегей чергелиг аренада болза, спорттуң ындыг спортсмен кижи бүрүзүнүң болза күзели олимпиада. Ол чүге дизе 4 чылда чаңгыс-ла боор, оон төөгү артып каар. Силерниң бодуңарның сорулгаңар кандыгыл, күзелиңер? Харын мээң күзелим болза, харын бо Тываның болза бо Наадым байырлалынга болза бедик ат, бо Арзылаң чаан чедир ынчаар хүрешкей-дир мен. Оон ам бир күзелим бо Моолче киргеш, моолдар-ла база ынчаар хүрешкээр. Ийе, Моолдуң наадымынга ынчаар хүрешкээр, чүге дизе делегей кырында бо ындыг бо шолак-шолак кээп чоруур ийи ындыг чон болуп турар ийин. Оостуң база Моолда база ындыг хүреш база ындыг бистен бичии оранчок бедий берген болуп турар, сайзырал. Ынчангаштың ынчаар киржикээр. Бүдүрүп турар колдуун күзелдериңер. Чаарга, Начын-Мерген, амгы үеде мөгелерниң кымның хүрежин эң-не сонуургаар силер, чарашсынар силер? Ол дээрге ам чүгле Тываның иштинде-даа эвес, Россия деңнелдиг, даштыкы өске-даа чурттарда дээн чижектиг. Ол дээрге ам самбога, сумога хамаарышкан дээн-не. А бистиң тыва хүреш-биле алыр болза? Ам бо тыва хүреш-биле алыр болза, ам бо чаан мөге Түлүш Сайын-Белектиң база бо хүрежин база ындыг магадааар чордум черле. Кандыг-даа ындыг эптиг байдалдан база аргаларны кылыптар көрүп турарга. Черле ындыг эптиг байдал дилеп турбаза, херек болза, кайын канчалдыр-даа арганы кылыптар. Оозун магадааар чордум. Оон бо бистиң база бо Күчүтен мөге бо Монгуш Айас Эмис-ооловичиниң база хүрежин магадааар чордум. Анаа ындыг дег санап, ындыг базымнар санап хүрежир. Базымнар, улустуң базымын көргеш, ынаар кыда-кыдыынче чая долгаптар. Ол дээрге база ындыг угааны дег ажылдап туруп турган, ол частырыын эрттирбес болуп турар өске кижилерниң. Ынчаарга силерниң мурнунда үеде хүрежип турган мөгелер-дир. Кым-биле хүрешкээр-дир силер? Ол дээрге 70-80 чылдарда мөгелерни кайы хире билир силер? 70-80 харын. Ынчангы мөгелерни көөрге, бо чуруктарда, видео материалдарда көөрге, шала шилгедек ындыг мөгелер чорду але. Ийе, ол 70-80 чылдарда колдуу бо ол мөгелер ындыг шилгедек, ындыг узун турган чүве база көрүп турар мен бо. Бо арзылаң мөге, бо амгы үеде бистиң аравыста чок бо Хомушку Алексей мөге ынчан база кады маргылдаалап, ынаар бо студенттер Россиязынче маргылдаалап чораан бис. Оон ол мөгени анаа ындыг улгады берген назында безин, ынчан бо кады деңнежиримге мен узун турган. Оон черле ынчан кады ынчан чолгой оргаштың. Черле узун-дур, ол үениң мөгелери доо узунураак кым дээн бе? Ийе, амгы бо үениң мөгелери шала ындыг ростазы бичиилей берген. Ол үениң бо бистиң бо Күчүтен мөгези Аяс, бо чок, бистиң аравыста чок, бо Маадыр Кавагайчы дээштиң, бо Монгуш Владимир Семис-оолович дээш, ол хүндүлүг арзылаң мөгези дээш, ол ындыг, ол үениң мөгелерин көөр шупту узун-узун турган болуп, ындыг шилгедек, сииреш турган. Ол үениң ам кандыг чүзүнде дээр ону. Ол мөгелерниң аразындан кым-биле хүрешкээр-дир силер? Анаа ол мөгелерниң аразында болза, шенеп көрзе, кады хүрешкен турган болза деп мындыг бодалыңар бар бе? Чок бе? Харын чогум. Ынчаарга чоокку чылдарда, эрткен чылын ийик бе, социал четкилерге бистиң Күчүтен мөге Аяс Эмис-оолович база мындыг чүүлдү чугаалап турган, Күчүтен деп атты солуур-дур деп, аварга деп атка солуур-дур деп мындыг чугаалар үнүп турган аан, видеозу үнүп турган. Ынчаарга бо талазы-биле силерниң бодалыңар кандыг ирги? Солуур бе, солувас бе? База хүреш федерациязында бо талазы-биле чугаалажып турар. Ийе, ол Күчүтен мөге болза ам, Аяс болза ол атты, ол ат арай аар деп турар, ынчан бодунуң тайылбыры болза ынчан тайылбырлап турар. Ол атты ап кааштың орта ынчаар хүреш адап калдым деп турар. Оон ынчан бир ынчан мээң бодалым дийин, мээң бодалым база көөрүм, бистиң болза бо ол аътты апкаш база бо эрес-күчүтен мөгевис база хүреш, ынчан хүрешпейн барган ам чий. Черле харын ол аът ындыг аар хевирлиг деп база бо чаңгыс эвес, ийи кижи ынчап баар база кижи ындыг шын чедир аар деп бодай бээр ам база. Ам бо күчүтенниң бодунуң күзели болза ындыг аварга, дээди аварга дээш, беш катап шүүрге аварга, 10 катап шүүрге дээди аварга деп ынчаар эде көөр деп турган. Ынчаар эдип каар болза, мен болза база харын ол аътка ындыг ынчаар эдип каар болза, база ындыг чөптүг, эки деп бодаар-дыр мен. Аваргам, аварга дээр болза күштүг ындыг мөге дээн чүве база. Амдыызында бо талазы шимчээшкин чок чүве ийин. Ийе, ам ол талазында чонундан ам-даа ындыг, канчаар дээр, ындыг бадылаашкынны, чоннуң ындыг бодалын ынчаар ам-даа ынчаар көрүп турар дээш. Канчап, амдыы улус болза ындыг моолдар өттүнмес деп турар, чон болза. Моолдарны чүге өттүнер, боттарывыстың ындыг аъттарывыс бар шээй, ындыг, ындыг деп турар. Ындыг чамдык улус болза деткип турар дээш база харын ам-даа ындыг айтырыг кырында аъттар чуртун ол ам бээр-бербези. Ачын-Мерген, чоокта чаа бо хүннерде бистиң ам республикага Кызылга мындыг болуушкун болган огай, мөгелер-биле холбаалыг деп турар. Харын кым буруулуг, буруулуг эвес деп, ону мен чугаалаксавайн-даа тур мен. Бо дээштиң бистиң республиканың ам Чазак даргазы база Улуг Хуралдың даргазы мөгелерни шуптузун чыып алгаш ужурашкан болгай. Силер ужуражылгага база турдуңар бе? Турдуңар бе? Бо материалды көргеш, мен мындыг чүүлдү силерден айтырыксап тур мен. Силерниң бодалыңар кандыг ирги? Чазак даргазы болза мөгелерниң чон аразынга боттарының алдынып турары база оон аңгыда кожууннарның төлээлери, хамык чон чыггаштың машина-балгат садып берип турар деп мындыг чүүлдү көдүрүп турар. Мен шын эвес деп бодап тур мен деп мындыг чугааны кылып турар чорду. Силер болза, силерниң бодалыңар кандыг ирги? Ийе, ол хуралга база бо Чазак даргазы бо мөгелер-биле мында база ужурашкан, ам бир чылда чаңгыс-даа ынчан ужурашкаш, ынчан база хуралдап турар кылдыр аазаан кижи, Чазак даргазы бир чылда чаңгыс-даа ужуражыр бис дээш. А бистер бо федерация-биле мөгелер болза бир кварталда бир катап ужуражыр кылдыр ынчаар база аравыста база ынчаар бадылап алган бис. Ынчап кээрге ам ол бо глава болза дем ол бичии 18-терге ол чүвени чугаалап турар. Кижини ынчан алыр болза, 18 харлыг дуу ол оолдарны элдектен чанмас-тыр че деп турар. Главаның болза ынчаар тайылбырлап турар болза, ийе, ол ынчаар бо ол бистиң болза бо өске кожуун-биле, бо Эрзин кожуун, Эрзин кожуундан дем ол федерацияның болза ындыг база бо мөгези Лойгуп Саян база туруп кээш болза, бо хамык чүве Эрзинден эгелээн дээш база ынчаар тайылбырлап берген. Ол үеде болза Эрзин кожуунга мөгелер чок турган, ындыг алдар аттыг мөгелер чок турган. Ынчангаш база Баазаң, бистиң ол Тываның начын мөгези Баткар Баазаң база ындыг сес киргеш болза, начын мөге аътты күүседип каарга, машина садып бээр кылдыр улустар ынчаар дугурушкаш садып берген. Оон ооң түңнелинде болза өске кыдыында мөгелер ону көргеш болза база амгы үеде болза бо Эрзин кожуунда болза беш-алды-даа аъттыг мөгелер, хартыгалар, начыннар эңдерик апарган. Ынчангаштың ол талазы-биле болза, ам эки ындыг, ам чүк определённый ындыг бедик ындыг ат чедип аарга бээр деп турар, ам глава болза. Бичии 18 харлыг мөгелерге ону берип бээрге, арай таарзынмайн деп, ол чүве деп турар глава болза. Ол чамдык улустар ону угбайн дээр бе? Кавычка иштинде угбайн барып болур. Ийе, оода 18 харлыг мөгелерни оожургадып аар-дыр. Ол чүвени чанмас-тыр. Улуг мөгелер, ийе, оон глава база ону база тодарадып айтырып тура берди база. Чондан чыып турар бе азы бөдүүн чондан чыып тур силер бе, кандыг силер дээш. Айтырарга база ол Болуг-Хем кожуун, өске кожууннуң база бо чазак, бо чүк главалар туруп кээш болза тайылбырлап, бөдүүн чондан чыгбайн, анаа бо амгы үеде болза бо амыдырал бо аайы-биле болза сайгарлыкчылар. Ийе, хууда сайгарлыкчылар, оон бо ындыг органнарда ажылдап чоруур дээш. Бичии ындыг боттарының болза ындыг чыгыы эки деп санап турар улустар. Ийе, боттары болза ынчаар чыглып алгаш болза, боттары деткиир бис мөгевисти дээш, улустар ынчаар шаңнап турар. Бүгү чон ынчаар чыгбайн турар. Чон мынчалза-даа ындыг ынчаар чыгый бээрге база бөдүүн чон база кончуг боор ийин база. Артыктаны бээр боор аан. Чүге ам бо мен база бо мөгемни деткиксеп тур мен дээш, эш-чүү-даа болза, акшазын-даа болза берип турар дуу, мал-маганын-даа болза бээр аан. Черле кыдыынга артып калбас боор, ындыг боор аан, кижилерни көрүп турарга база. Кожуун төнүп турар мөгени деткиир дээш мындыг сорулгалыг чыгып турар шейлен ынчаар. Ийе, оон дуу ол шөлге үнүп кээш болза, кижи ол мөгези дээш аарышкылаар, ындыг шей бис, эле ынчангаштың мөгевисти деткип, өске бо кыдыында ынчаар деткип каарга база, кыдыында мөгелерге база дыка улуг ындыг идиглиг боор ам база, белеткениирде. Ам мөгелерниң боттарын хөй улус чон аразынга алдынып турарынга хамаарыштыр. Ийе, ол талазы-биле база бо федерацияга база ындыг даалгаларны берип каан база ол талазы-биле. База федерация база ажылын чорудуп турар, чогум ындыг дүрүмнер бар ам база. Бо черин чап каарга, хүрежир эргезин каш ай ишти казыыр, бо черни кылып каарга, бир чыл ишти казыыр дээш ындыг дүрүмнер бар болуп турар. Ону сагып турар бе? Ийе, ам ону сагыыр, ам ону, ийе, сагып турар ам бо үеде. Ам база чаан үелер федерация база хуралдааш база ол талаларын база ам-даа эки көөр кылдыр ынчаар база шиитпирлеп алган болуп тур. Ынчаарга эки-дир. Хүрештиң чорудулгазынга, бистиң ам тыва хүрештиң республиканың иштинде чорудулгазынга, хүрештиң эрттирип турарынга база рейтингилер тургузуп турарынга силерниң бодалыңар кандыг ирги? Хүрештиң чорудулгазынга хамаарыштыр чүнү өскертиксээр силер? Азы амгы үеде бары-биле хевээр арттырар болзувусса эки бе? Харын мээң бодалым болза, а бо рейтингилеп турарда, бо харын ынчаар көрүп орарга, ол мөгелер, ынчаар шыырак мөгелер, ындыг аттыг мөгелер шоолуг ынчаар көзүлбестеп каан деп, ат чок мөгелер үнместеп турар деп турар. Бо чоннуң ынчаар алыр-ла болза, аныяк мөгелер ат күүседип аары бичии нарын апарган деп. Бир талазында харын эки эвес бе? Мөгеге ам-даа, өзеринге ам-даа күш-шыдал алырынга, дуржулга алырынга база идиг болуп турар эвес бе, кандыгыл? Ийе, ам бо үениң алыр болза, мөгелер шуут ындыг эки белеткенир апаар черле. Ындыг кырында ам чоруп турар, бо амгы үеде бо бажында чоруп турар чааннар, арзылаңнар артып алган начыннарны октаар дээш, улустуң болза күзели оон-даа күштүг апаар, улусту октаар дээш, белеткели, күштели ындыг болуп турар. Ат күүседип аарга чедир болза ам күзели эки белеткенир, хүн чок белеткениринден хамааржыр апарган аан чүве. Оон аңгыда хүрешти эрттирип турар шыырак мөге, аттыг мөге биле ат чок мөгелерни ынчаар таварыштырарынга чүү деп бодаар силер? Рейтингтиң база ам эки-биле багай талалары бар болуп турар, чүге дизе ам чүү-даа чүвениң база ындыг черле чөпшээрежир, чөпшээрешпес дээштиң ындыг улустар база бар боор аан. А Моолда болза ындыг амба деп салыг бар боор аан. Ол дээрге ол рейтингиде ол-ла мөгелер кирбезин деп чүвени будап турар чүве дийин. Например, ам рейтингге болза ол-ла мөгелер кирип кээн болза, ам амбаны киирип каар болза, ол мөгелер өскелеп болур аан. Например, ам бир улуг алдар аттыг мөге бир ындыг мөгени ап, ол мөге октадып ап болур аан. Оон ынчаар ол рейтинги ынчаар будалып каар аан. Моолдар болза эки салыгларны болза ам рейтингилеп кааш, оон төндүр болза амалап каап тур болуп турар. Биске база ындыг чүве бо чоокку, бо эрткен чылга чедир боор бе, азы турган база рейтинги деп, амалаар деп чүве. Оон арай харын амалаар кандыг боор аан. Бистиң база кезек мөгелер база мени чүге амалаптың дээш база ындыг, арай ындыг харын, бис ам-даа харын ол черге четпээн хевирлиг бис ам. Мени чүге амалаптың дээш база ындыг амалап турар ол мөгелер деп шала ындыг боор аан. Оон сээң ындыг отношениези харын бичии ынчап баар аан. Бо мени чүге амалапкан чоор дээш. А мынча ынчаар алыр болза, харын дем кижиге ындыг Моолда болза амалаптарга, Моолдар болза дем ол амылап турган мөгези, ой, чүге мени, бо кижи мени амылап тур дээш, дам ындыг настрою дээш, ындыг чези улгады бээр аан. Боюн октап каайн шүве дээштиң. Дам кызып хүрежир. Ийе, ону оюн октап каарга, оон соонда херек болур, оон соонда албайн баар аан оюн. Ой, ам октаткан чени аажок болза, ам бир кайым шенетпейн дээш болза, амылап болур ам база. Ам база солун чези бар аан. Мөгелерниң. Оон дем ындыг бээткел-даа үезинде болза, ой, мени кой амылап каан, ам бир шуут эки белеткенип аайн дээш, эки белеткенип алгаш чедип кээш болза, ам бир мени амылап адам чок болза дээштиң база, ындыг аразында бичии ындыг база туруп болур ам база кандыг. Ам база ындыг амылаар черниң-даа, ындыг рейтингилээр-даа черниң ам база ындыг багай-даа, эки-даа талазы бар болуп турар аан, ынчангаш. Начын-Мерген, четтирдим. Бистиң студияга келгештиң, бо солун айтырыгларга харыылап бергениңер дээштиң. Бо хүнде бистиң ам тыва хүреш дээрге республикада спорттуң бир дугаарында турар болгай але. Ынчаарга сөөлгү айтырыым, ол дээрге спортчу, хүрештиң, профессионал хүрежип турар хартыга мөгениң спорттан аңгыда сонуургалы чүү ирги? А мен ам спорттан аңгыда болза бо ном номчуур ынак кижи мен. Чүге дизе бо бичии турумда бажыңга ындыг телевизор ындыг үрелип каан ындыг үе турган аан. Кезек үеде болза, ачам болза, ол үеде болза бо ТК деп черге болза ажылдап турган аан. Ында болза шуут ындыг тыва номнар эңдерип чедип ол. Ол болза ол ындыг тыва номнарны болза ачам чанынга чедергеш болза, ачам охранниктап база ажылдап турган аан. Чанынга чедергеш болза номнарын номчуп, черле ындыг, оон ынчалдыр-ла шуут бо ном номчуур болза, дыка ынчаар хандыкшый берген кижи мен. Ынчангаштың хостуг үеде болза ындыг ном номчуур ынак кижи мен, ындыг аалыг черге суг номчуурга, тыва чогаалдарны дээш. Сөөлгү номчаан номуңар? Сөөлгү бо номчаан номум болза ындыг тыва эвес, ындыг фантастика, фэнтези дээр бе. Бо Гарри Поттер деп ындыг даштыкы ындыг чогаалчының болза бижээн номун болза номчуп турар кижи мен. Шуптузун, томнарын төндүр номчуптуңар бе? Чок, ана бо дем «Узник Азкабана» дээр бе. Ол эзин бо үеде болза номчуп турар кижи мен. Көрүкчүлерге кандыг номну сүмелээр силер? Кижиниң бодунуң тура-соруктуун күштелдирер, күзээн чүүлүн чедип аар дээштиң мындыг кандыг номну сүмелеп болур ирги силер? Ынча мен адыраа бо элээди турган үемде ачам меңээ бир ындыг ном эккеп берген аан. «Мөгениң оруу» деп каан. «Мөгениң оруу» чоор бе, азы ады өске чоор бе, ындыг. Ында болза бо мөгелерниң болза ындыг солун, бо чуртталгазында болган солун ындыг болуушкуннарын бижип каан ындыг ном. Канчаар белеткенип турганын дээштиң. СССР үезинде болза, СССР ындыг улуг турган ой. Ол үеде болза ындыг ам бо Тываның мөгелери эвес, бо орус, бо СССР-ниң ындыг мөгелери-дир бо Ярыгин тренери. Ол ындыг хевирлиг ындыг улуг ындыг делегей чергелиг ындыг спортчуларны ындыг кижизидип чораан ындыг Тывада кырын очулдуруп каан. Ол ындыг грузиннерниң болза ындыг күш-дамырын, күштүг боор кылдыр канчаар белеткенир дээштиң. Албан ачам болза меңээ номну эккелгеш, ол номну болза бо амгы үениң бо мөгелеринге болза сүмелээр мен. Мында болза ам чүгле ындыг күш-дамыр эвес, оон бо эң кол-ла чүве бо хүреште болза кижиниң болза бо психология, психологический болза дег берген база ынчан бо хүрешчи деп чүве, ынчангаш ол талазын болза эки бедидер болза эки. Чүге дизе ам тыва хүреш хүреш, бо Россияже хүреш чеде бээр, ам өске сөөктүң улустар болза ындыг эът-ханы кончуг боор аан, бо тывалар аңгы. Ынчангаштың психологический черле бичии бедик боорлар база, ында болза бичии ындыг үзүндүлер бар, канчаар ботту настройланып аарын, белеткеп аарын. Ынчангаш болза ындыг номну болза сүмелээр. Четтирдим, чаа хүрежип эгелеп чоруур уругларга ажыктыг боор «Мөгениң оруу» болду эле. «Мөгениң оруу» деп номну истеп-дилеп, тып тургаш номчуур болза, ажырбас-тыр. Четтирдим, Начын-Мерген, силерниң спортчу амыдыралыңарга болгаш буут амыдыралыңарга чүгле чедиишкиннерни күзеп тур мен. Дараазында силерниң салып алган сорулгаңар Олимпиада, оон аңгыда чаан мөге, күчүтен мөге кылдыр чедир хүрежириңерни күзеп тур мен. Четтирдим улуу-биле.